You are watching Prophecy Audiovisual TV. Ono litanga ni mugambi na ile ngambia mono ase libageli kwa toire uja kuragamba naye na ndi mono asoba semi wata asomusiki usi puno kuja kwarata tebi butambe lero lende patkia veri tu mirndiga na bo wasembuli o mabira tuyura kwane gere tunyaguskira bya ntaba kirina bana musiki bakusi jira mogatera culture yetu omogusii obokano boli mate no korokine ke omogusii ari igone njengo batenga bya mono aso okogenderera nigo kurukiri ke omogusii nari asante kiagera kolendo obokano bakabona nande kumanya kubugina ko batera aina maskania man entunku agokalitole neno comment nayo matera mogotera nayo gosemi ekogera jira mokunyatera tinko tanga monga abantu berege erege matena bawika para ago chukuguru atebenga chikogenda bosongo nkakwa chukuguru ebesani ikibono chikoga ngyo basoma kurwa kende nke lakini na matera mo tera yogo semi biamono na nagoki roche na ine studio ya rega ya Denis Nyam nyombenke anyebege tuwake studio era siribia wete ya Nairobi nainde yigana batebanga obongo bolinya saya mwete na ndamente komo egere ande gokonye kegera nere nkora abateri obugimusiki kubakonyare inchirinde Eyemo ose ya kabiri igo tiga tubaterane nonyirinde oboibi bwa buchire bwe bogokobya matera Eyemo gotera nabone ni mugunya kurigera ringa ngakimo gokora otere kwine ngokobigo nanyora rinde omuntu okoma ne town ngochire gokobyo gotera gwa Tanzania kwangire gokobwa kubwate chikondi chinyinge igona ntiga twekenge nche y'omuntu akoma nirangaki ngajire gokobyo gotera kwangire gokobeka igo gatete kuibo gotera igo nonye n'abatanzania banyora chera bakobeka chikondi na intungo tiga tore gosento chibeke egere mokonye cyara gotera sani yakoni direte kero korantera kende into kyabura bwana kwanyoro mundu nyatigo yo batera buye iga nakinande ya chandikete lakini takumanyanga nani chiguto kale cyakalemire nyangao lero njiri kurima bwana ayo muntu kyotagete muntu ndakulemere gosuri bigari by'umuntu nona mariko Denis no mubora na bate biblia batanga kalibi bigari byao teguri bigari by'omonyene oneruti na njenkore Denis Nyamombi amone kera Denis Nyamwiskoli linjira kore biasara biaye pyo gokonya ikiagero materi tukulia lero nyandi tukubwatinga monto gotera gospel yabe gojene to be gochiona ngai tukulia lero tingitia lakini mugambi ndongire kongokia sole sana na ende sauli gaki gose ne siri yao lakini bono imeyagusi igobwata bana muziki bonzi pi mwana muziki tayo totatebo talia soko bako kwao nabagambia bange bali meyagusi okorra ngaki gose nelie campaign yo kabaika mwana muziki yange matukabira to tunairekerugo otigo mwana muziki gochiao wono esiri kiko seye ko bene na kigo konyara community ni abana muziki bonzi pime yagusi na ende none ngana no isago kwa na yego sena pastor una tena nikikoa nyote munaitika wono no ana nsu kwa na ngana nisi mgara wa gero mutunga nyatigo ngayole nyatigo iskona ibara alinde igo nkominyoka ngomugambi ndangere esiri nererie naki nayo urante bikena abantu bagoteba bona urante ngi eyuru chinirigiye yakogama muntu tukwemanya muntu kubula gwateba Denis Nyamo gabwata bana musiki gabwata bateri bonzi gakubakolera ninje bono agwante gotengana kinde zirige ikwala lira sende injetaru jabondo jengana bonde Steve Arika kawaida aibono gwante biringa gonkale kandake no raibono kombunga nara dia kwala dige kugera muntu kunyara gwepima muntu kunyara gweteba ngana kioli n'abantu bakora bagoteba lakini korama yogende obuyoboka bwati asante sana kero materi ngane libuna liko bayigosi kuligira linoenda kenyurukende ngiyo meyagusi ora ndubuli mwana nga Steve Arika ningo na ndibona gawetere rieteri rane ngokera nimbia mono mugambi egiano anayibona kugura abantu bande bajage rukura Steve Arika esa uliyo abantu bande Steve Arika umuntu soira Steve Arika soira magokamaya iko mugambi gonkwera ningambia mono aseli bageri watoire je buna Steve nyatige ngo bakamba nane kwera ningambia mono na ende kurume ane nyasa endre go sesenia
oendro to konya ali asokunyara no obosemia enjire liokorwe gekogera na twara isera siriki meeting ya Eyemo birisato abonkorra nabo gotenna kigimo gwateba nga yaya takoibera musiki kurwa na etera ngegendu kiao na aye kabayo monyene netoka nkwara ara yatoka nganyare benero gakorre bintebi abande baganyete coach komutenjwa ngotegerde sani yane mami kwanyoro sokiri isikuriyeri abana musiki mba bakorengeri nandi babeke gento kiabo inchire yokobeka mangana nige no indeni sabe karanza tenga waimi yani gento yakiri kwaya inche tekero monte bolinga inche nikinda atige ya sensei ogo sani ngotera ngokobi umontonde gosin tigantere gotera kwanes kurige na matera unaria makoro sancha karukiru soro munyine gole ojibwati buye chabata bosemia chabwate nchira chiko somia nando monta kolengere libika kyabeken umuntu ngo na bantu bagatenga umuntu nyibere kebwato esani bwate bosemia nyankarangani ogeturengia bono igo netira butakirikira mwana musiki tigalengererie ibirengereri byae abeke ibintu byae nabikomoni ekogera oroche deni senye nalenge town kangantwa kanto orengera iri oinga ndabeke kamera ga ndasine studio ga bantu mbago ntochete nabwegara igo nere tiga tagendera mutwe tusabirane nabona musike mata omogusii gento nkere nkorateba twaragerere tu marieta mange endamwamu emoko rivero yani kirigento ikiri kibogusito bwatu tigango to chenchi toke yake tutikorana chinda mwamu kero umwana gasomire gusoko gotera sani titadia igweka chiko kon abagotegera nyombe stress yale ngobongo yako bono mundu agunga ono nyatigo yo ni kyatunyara gotera yana erengererie hotel tigara ndo gotera ikinyatiga ateli tigo genda umuntu mu Tanzania chaka gotera Kiswahili tara ikasa bwana tekwebeka ne Kiswahili tigo montanga ki onye neki kusike tere kabisa bante karwa kwanjire koko genda kuchisi chisiko nero chakuegara Kiswahili monto mnyokotere Kiswahili taraya na ino muziki oyito usi bono manya kusira usirira ondo kora nyatigo ikire volume 4 ne aroso kinga nyatigo yere kaikire 4 na inche no monene na chaito muziki kale tigango kangane titi ne aroso ke kindi getayo na bande mbale bakugulira bana abateri lindasi ne chai umenya kumuchanda torankwani sani na kiga bagonya motela alo minokire uramo igo muntu wakugulira cha kwa mone yaki kwanga yote defo kwani gosene yaki wala so muntu tengantere tanya okora kendo la motere ne letego igo na ki obosemi mbotake twanya kusema ni bueno niringa mbia mona chinsa asante sana no mbia mona tiganya saa guseni bota mbia kanelo turusi stress asante mbia mona asante You are watching Prophecy Audiovisual TV. Subscribe.